Bueno, pues bienvenidos de nuevo una vez más al canal de Olitech Channel y simplemente pues voy a comentar un poco las piezas que he utilizado a la hora de armar el ordenador, que tiene ya de entre 6 a 7 años. Sí que hay un par de piezas relativamente nuevas que nombraré, pero como digo, en general son piezas ya de hace 5 años, lo cual no quiere decir que el ordenador sea malo, es decir, me funciona 1000 veces mejor que un portátil que me compré hace un año de 1000 euros. Y como digo, es eso, que nada que ver con respecto a potencia. Bien, las piezas que he utilizado, como digo, son una torre o caja Phantom 240 blanca, procesador Intel Core i5 3570K de 3,4 GHz, socket 1155, placa base M6Z77A G45 Gaming, socket 1155. La refrigeración líquida, que en este caso es una de las nuevas piezas que compré, es la Corsair Cooling Hydro Series H75. También tenía una gráfica 660, pero la cambié hace un año por una Asus GeForce GTX 1060 Strix Gaming overclockeada de 6 GB. Dos memorias RAM, en este caso Keystone HyperX DDR3 de 1600 MHz de 8 GB cada una, en total tendríamos 16 GB de RAM. Dos discos duros HDD de 1 TB cada uno, es decir, 2 TB de HDD, sumándole 120 GB de SSD. Luego, como accesorios, un lector de tarjeta Coolbox CR430. La fuente de alimentación, que es otra de las nuevas piezas que, como les decía, he comprado, es una Corsair RM750i de 750 vatios, 80 Plus Gold modular. Y por último, y como accesorio, 4 ventiladores de Corsair de 120 mm de LED azul. Entonces pues les dejo esta información pues por si tuvieran alguna duda de cuál eran las piezas que he utilizado a la hora, como digo, de armar el ordenador. En total tenemos un presupuesto de un ordenador de entre 1000 y 1200 euros, obviamente sin contar la edad que tiene. O sea, si nos remontáramos a cuando yo lo compré, ahora pues ya obviamente está mucho más desvalorado en cuanto al precio pues que tienen los componentes actuales, ¿no? En fin, eso es todo, espero que les haya gustado el vídeo. Si tienen cualquier duda me la dejan en los comentarios. Un saludo y nos veremos en el siguiente vídeo.